My bro, how far now? Where ISB dey? Ah, ISB still dey room o. He never wake up by now. He never wake up. Are you serious? Oya now, mo check up for now. Let's go. Biggest. Big guy. You never wake up. You see say na surprise visit this morning. I don dey find you everywhere. Bad guy. I'm dress up now. Mo do one or two lifestyle now. Shooter and ISB. Hey. Bad boy. Bad boy shooter. Aye. What we take, we become. You already know. ISB original. Some diamond, some icy, you already know. Our block will not go fuck. Growing up, they tell us to go wear this is for neck. I no believe, I no lie for you. Let them know. Yes, bro. See, if they tell us say we go wear Rollie for hand one day like this, omo, see, we no believe, no vex, no get those kind dream before. Dey dream, we no get dreams. Na how God take dey bless us, take dey move ahead. I say, you know, come go outside. You plaster for your mansion o. You plaster for your mansion o. You plaster for your mansion o. Apple. Yeah, come, let's go. Come. So guys, today vlog, I wan show una four pairs of my sneakers that cost 3.2 million naira. Block, block, without custom fee. If they come add custom fee join am, na like 4 point something million. These four kicks wey I wan show una so worth. So let's go, guys. My baby, brand new baby. Let's take this. This one I drop. Let's take the Travis. Then let's take the Guava 5. Just four now I wan show now. And which other one? Okay, let's get this Army Paris. So guys, if I tell una say these four kicks wey dey here now, so na like 4 point something million naira dey here now, so una go believe. Una just gats believe because na original, no be all these una fugi. Una just gats believe. Na me dey run am, world president. So let's go, guys. Omo, I don carry my babies o, make I go show una one more lifestyle for the ways. DJ One Sided with the vibes. Baba, I blow siren for you. Boy. They come back to you, DJ One Sided. See, here I come. So guys, these are the Travis. What should they now? They're right for inside. See am. Travis, I never wear am before. I got this one from my brother here in Nigeria. Drips Collection. Bad guy. Quick one o, make una subscribe to my channel. Then these are the orange lobsters. And these are the Army Paris. And this one, Agbajamaka. Agbajamaka. Guava eyes, this one. After I first buy this one, nobody reach me for the country o. If you are the machine, see na problem. Then I come get all these bad boys join am. So if I wear this one, I dey tell una say if I wear this one, wear this one, wear this one, you come match my leg, dem go arrest you. I say dem go arrest you. So mind how you follow me waka for outside if you see me. These are the ISB original slides. If you don't have this in your collection, you're missing out. DJ One Sided time. DJ One Sided, take us to one side now. Una come, una come, una. DJ One Sided, take us to one side now. take score. Penalty you take score. Na rob the ball go score you. Can they forge ahead? I no dey look. And who knows? It could be the goal that I no dey look, no worry. The most celebration. Yo, all you rich man shop, go abeg, go, go, go. Go, go, go. You no sabi. Na that penalty just win, the one that dey give penalty. Na that penalty na just spoil the whole thing. Pass again. How dem dey play pass again? E dread o, the way I take handle the pad for am, just I say, I hold the pad. I dey come out shop, go play again. So thank you for watching my vlog. Subscribe. Thank you.